teddun ṣṣfa, yerna lweṛt-nsen ad idum i lebda. Ur ttneḥcimen ara di lweqt n twaɣit, yerna deg ussan n laẓ ad ilin di tawant. Bab igenwan issen ussan n lɛibad-is yettaɣen awal, lɛibad ur nettemḍerkal ara. Issen ussan, issen tudert n win i t-ittqadaren. Yenna-yak lewṛat-nnek ad tdum i lebda, lferḥ-ik ad idum i lebda, lxir-ik ad idum i lebda. Ur tɣerrqeḍ ara, ur k-ttaǧǧaɣ ara ad truḥeḍ di sswayen iweɛren, di sswayen n ccedda. Yenna-yak d nekk i yesserwayen s lxirat win itteklen fell-i, win d-isenneden ar ɣur-i. Sidi Ṛebbi, a gma weltma, ad k-iqqar win yesɛan confiance deg-i jamais ad iɣreq. Yenna-yak Psaume 37:25. Lliɣ meẓẓiyeɣ, uɣaleɣ wesreɣ. Ur walaɣ aḥeqqi iḍaɛ, neɣ tarwa-s tettarra aɣrum-is. Dayem iṛeḥḥem, ireṭṭel. Dderya n dderya-s llan d lbaraka. Sidi Ṛebbi, mi ara ɣ-d-iwɛed, mi ara ɣ-d-ifk la promesse, jamais yettuɣal ar deffir. Jamais yettaǧǧa-yaneɣ. Muqel kan lweɛd i d-ifka, ad d-hedreɣ ɣef lweɛd i d-iwɛed Sidi Ṛebbi. Ẓram ay atmaten, a tiyessetmatin, ẓram d nekkni i iɣelḍen. D nekkni s imdanen i itettun. D nekkni s imdanen i yeskiddiben. Mais Sidi Ṛebbi jamais yeskiddib, jamais itettu. Muqel kan acu, Psaume 37:37, acu d-yenna? Ger tamawt ɣer win iteddun ṣṣfa, wali win iteddun ṣṣwab. D ussan yelhan i yettraǧun amdan imhenni. Muqlet. Baraka i lɛebd yettqelliben ɣef lehna, i lɛebd yettqadaren, i lɛebd yettrespektin. Ad k-iḥrez Ṛebbi a gma weltma. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Sidi Ṛebbi yebɣa ad s-naɣ awal. D leṣlaḥ-nneɣ, d nnfeɛ-nneɣ, mačči bac ad ɣ-yerr d les esclaves, mačči bac ad ɣ-ikundani, mi k-iqqar ma yella tettaɣem-iyi awal, ma yella ur tkeččmem ara di lleɛb, ma yella ur tettɛanadem ara lɛibad iqesden ad ilin d imcumen, ad k-iqqar ur lxir-ik, rrbeḥ-ik jamais ad ak-iruḥ. Ad k-iḥrez Ṛebbi gma weltma, i wid i yi-d-ismeḥsisen, tanemmirt-nwen, ad ken-ibarek Ṛebbi, ad wen-iniɣ ar tikkelt nniḍen. Tabrat-a sɣur umɣar Yuḥenna i weḥbib-is Gayus n itḥibbi ṣṣeḥ. Ay aḥbib Gayus, ttmenniɣ aha-k tufiḍ iman-ik deg mkul lḥaǧa, ama deg teṣḥiḥt, ama deg terwiḥt. Mi d-usan watmaten, cehden-d f lḥeqq n illan deg-k, ɣer ḥkan-d fell-ak am anek tettɛiceḍ deg lḥeqq. Ihi nekk ferḥeɣ xir Allah. Axaṭer ulac d acu i yi-ssefraḥen sennig mi d-isleɣ f tarwa-w belli teddun s lḥeqq. Ay aḥbib, ayen merran s wacu tettemɛamaleḍ d watmaten ɣer d widak n illan seg-sen d iberraniyen, isbeyyin-d belli d bab n laman ay telliḍ. Cehden-d f lemḥibba-k zdat n tejmaɛt n lmumnin. Terna d lɛali ay txedmeḍ ma tɛawneḍ-in anek ibɣa Ṛebbi, ɣer tekfiḍ-asen aɛwin n d-iḥwaǧen i ṣṣfer-nsen. Axaṭer ɛla jal isem n Lmasiḥ ay ffɣen, terna ad tḥaqebblen i d-ṭṭfen timɛint sɣur lejnas n ulimin. U nekkni ilaq i neltha s imdanen n icban wihi, bac di nili d icriken deg leqdic n lḥeqq. Ketbeɣ kra n wawalen i tejmaɛt, lameɛna Diyuṭrif, mi wi ẓriɣ iɛjeb lḥal ili d aqerruy fell-asen, ula ɣen-iqbil ula. Fuyen ma usiɣen, di d-smektiɣ lecɣal n ixdem mi hedder fell-aneɣ lhedra tafuḥant. U terna nnig wannect-a merra, igga ma yesteṛḥeb s watmaten imsebriden, u ma yebɣa ḥedd ad n-isteṛḥeb, d as-imneɛ yerna ad t-itbeɛ seg tejmaɛt. Ay aḥbib, ur ttɛanad ula ccer, lameɛna ɛaned lxir. Win ixeddmen lxir d agla n Ṛebbi, win ixeddmen ccer ur issin Ṛebbi. Ma d Dimitriyus, merra cehden-d fell-as s lxir. Terna ula d lḥeqq s iman-is icehhed-d fell-as s lxir. Nekni daɣen ncehhed-d fell-as s lxir. Ucek tɛelmeḍ belli cchada-nneɣ tṣeḥḥa. Xir Allah ay sɛiɣ akken i ketbeɣ, lameɛna ur bɣiɣ ula akken i ketbeɣ s ticcert n tedwayt. Ṭṭamaɛeɣ qrib di nemẓer, di nehḍer udem allen. Ǧǧiɣ-ak talwit. Leḥbab n daha ttsellimen fell-ak. Cekk daɣen ttsellim f leḥbab mkul yiwen s yisem-is. Ur nettbeddil udem, ma yella nefcel, di Ṛebbi nsuter ar d aɣ-iɛiwen. Di tidet nkemmel, d ayen i ɣ-inefɛen, xas weɛrit wussan ad ten-nkemmel. D acu aɣ-iḥebsen ɣef win i ɣ-iselken? Ɣur-s i yella usirem ay atmaten. Yelli-yaɣ allen, sken-aɣ-d ayen yeffren, ur ɣ-iǧǧi d igujilen, yefka-yaɣ-d amɛiwen. Ur nelli d ilmawen i wakken ad nsusem, netta ɣ-isǧehden anda akken i nefcel. Ad as-nessali ccan, d netta i yuklalen, di lqaɛa. deg igenwan ur yelli win i t-yecban. Ur nettbedd di Ṛebbi, nsuter ad aɣ-iɛiwen. Di tidet ad nkemmel d ayen i ɣ-inefɛen, ɣas weɛrit wussan ad ten-nkemmel. Awi-yi deg iberdan-ik. Ahellil n Dawed. Ay Ameɣlal, sel-d i tẓallit-iw, efk-d tameẓẓuɣt i uḥellel-iw. Err-iyi-d awal i lmend n tekdit-ik d teɣdemt-ik. Ur ttcaraɛ ara aqeddac-ik, axaṭer ulac amuddur illan d aḥeqqi zdat-k. Aɛdaw ittqehhir tarwiḥt-iw, imeḥḥeq tudert-iw di lqaɛa, issezdaɣ-iyi di tillas am wid immuten si zik. Ṛṛuḥ-iw idrem zdaxel-iw, ul-iw iwet-it uzaylal. Ttmektiɣ-d ussan n zik, ttmeyyizeɣ ɣef lecɣal-ik merra, ttxemmimeɣ ɣef wayen xedmen ifassen-ik. Refdeɣ-n ifassen-iw ɣer ɣur-k, tarwiḥt-iw zdat-k am lqaɛa yekkawen. Ɣiwel jaweb-iyi-d, ay Ameɣlal. Ṛṛuḥ-iw ifcel, ur teffer ara udem-ik fell-i. Ma ulac ad cbuɣ wid itteddun ɣer tesraft. Akken ara yali wass, beggen-iyi-d ṛṛeḥma-k, axaṭer fell-ak i ttekleɣ. Mel-iyi-d abrid ara ḍefreɣ, axaṭer ɣur-k i n-tɛenna terwiḥt-iw. Ssukkes-iyi seg iɛdawen-iw, ay Ameɣlal. Ɣur-k i dduriɣ. Slemd-iyi ad xedmeɣ lebɣi-k, axaṭer d kečč i d Illu-iw. Ay yawi ṛṛuḥ-ik yelhan deg wakal imsawan. Ɣef ddemma n yisem-ik, ay Ameɣlal, ssider-iyi. S teɣdemt-ik, ssukkes-d tarwiḥt-iw si ccedda. S ṛṛeḥma-k ad tsemḥuḍ iɛdawen-iw, ad tesnegreḍ akk ixṣimen n terwiḥt-iw, axaṭer d aqeddac-ik i lliɣ. Azul fell-awen, ay atmaten taysetmatin. S lferḥ d ameqqran ara nkemmel akka yid-wen leqraya-nneɣ. Deg wawal n Sidi Ṛebbi. Akken i nuɣ tannumi, nettkemmil akka leqraya-nneɣ di tebrat n At Kurintus tamezwarut, deg ixef amezwaru. S ṛṛeḥma n Ṛebbi, ad nkemmel akka di tseddart-agi, nniɣ-d deg ixef-agi amezwaru, di tseddart tis 10, ad nkemmel akka ar zdat. Ad neɛreḍ ad nefhem d acu i yebɣa Sidi Ṛebbi ad ɣ-t-isselmed daxel n tebrat-agi. Amin. Deg ixef amezwaru, di tseddart tis 10. Ay atmaten, ad ken-nhuɣ s yisem n Sidneɣ Ɛisa Lmasiḥ, rawen, dduklet, sɛut yiwen uxemmem d yiwen n ṛṛay. Axaṭer ay atmaten, irgazen n uxxam n Kluwi ssawḍen-iyi-d lexbar belli ittili-d umennuɣ gar-awen. Ayen bɣiɣ ad d-iniɣ, sliɣ belli llan gar-awen wid yeqqaren, nekk ddiɣ d Bulus. Ma d wayeḍ yeqqar, nekk ttekkiɣ d Bulus. Wayeḍ daɣen, nekk ddiɣ d Buṭrus. Llan daɣen wid yeqqaren, nekk ttekkiɣ di Lmasiḥ. Amek akka? Tɣilem Lmasiḥ yebḍa? Yeɛni d Bulus i yettwasemmṛen fell-awen? neɣ s yisem n Bulus i tettwaɣeḍsem? Ad ḥemdeɣ Ṛebbi imi ur sɣeḍseɣ ula d yiwen deg-wen, anagar Krispus d Gayus. Akka yiwen deg-wen ur yezmir ad d-yini belli yettwaɣḍes s yisem. Tella daɣen twacult n Stifanas, d nekk i tt-isɣeḍsen. Meɛna ur ḥsiɣ ara sɣeḍseɣ yiwen nniḍen dinna. Nwali di tseddarin-agi, ad naf Bulus